Can. Can. Kalk. Kalk hadi. Kalkmasın, kalkma be. Can. Yapma ya, dur. Uyuyacağım. Can! Can! 8:30 oldu saat. Geç kalacaksın işte. Kalksana artık.
Ya. Kalktın mı? Can! Ya zaten dün gece çok uyuyamadım ya. Bağırıp durma bari. Ya zaten bütün gece horladın ya. Ne dedin ne? Horladın diyorum, horladın. Sabah neye söyleniyorsun ki yani? Ne söyleniyorsun ya sabah sabah? İnsan bir günaydın da alır. Günaydın. Ay sağ ol. Bütün gece uyuyamadım senin yüzünden ya. Benim yüzümden. Ne yaptım ben sana? Horlayıp durdum bütün gece ya. Kim? Ben. Ben hayatta oynamam ki. Ben 4 sene yurtta kaldım lisede. Kimse bana horluyorsun demedi. Aslında gece gece de beni uyandıran sensin. Ne yapıyorsun sabaha kadar o bilgisayarda ben anlamıyorum. Ya işim var. Ya ne işin ben sabah kadar süredir? Gelecek misin akşam? Müşterilerle toplantım var. Dışarı çıkacaktım. Ya işim var. Sağ ol. Uyumuş erkenden yine. Sana yapacağımı biliyorum. Madem horlamıyorsun. Al bakalım. Bir de horlamıyorum diyor. Şşt Dilan.
Dilay. Dilay bak sana ne dinleteceğim. Duyuyor musun? Şşt. Dilay. Dilay uyan ya. Dilay. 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 Dilay uyan. Dilay hadi canım. Dilay uyan. Dilay. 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 Alo. Alo acilen ambulans. Acilen ambulans. Dilay. Dilay uyan. Dilay. ای ساربان ای کاروان لیلای من کجا را میبری با بردن لیلای من جان دل مرا میبری ای ساربان کجا میروی لیلای من چرا میبری